ada dari Sunkin, ada 3 perfume dari brand Evelyn. Tuh Evelyn ini tuh series blossom gitu, series bunga gitu ya. Tuh ada ungu, yellow sama white. Dan tadi packagingnya udah aku nyobain, packagingnya tuh cute banget gitu. Itu the first time aku lihat dan punya perfume packagingnya tuh cute gitu guys. Juga ada dari brand Kav, jadi ini fresh washnya Kav. Kalau ini untuk brightening, kalau ini untuk acne skin, sensitive skin. Jadi sesuaikan aja dengan tipe kulit kalian, kebutuhan kulit kalian, pilih aja. Apalagi ini biasanya untuk brand cowok ya, tapi cewek juga bisa untuk beberapa jenis produknya gitu. Oke, ini cleansing oil dari Ginza yang Silky Barrier Care cleansing oil, vegan ceramide calendula oil. Nah, kalau ini untuk travel size yang bisa dibawa kemanapun, kalau pergi liburan gitu, keluar kota dan sebagainya, bawa yang kecil aja. Terus kalau ini yang ukuran gede, yang 155 ml, yang dia tuh udah upgrade packaging, pakai pump gitu, sama ada kunciannya, jadi nggak mudah juga untuk ini. Kalau ini langsung keluar, kalau pakai ini jadi ketahan gitu guys. Oh, ini udah Asha approved juga, juga di FYP Go. Jadi aku suka banget sih kalau dikirimin untuk brand cleansing oil ini, karena aku pengen coba juga guys. Karena emang selama menjadi content creator, khususnya di beauty brand gitu ya, salah satu pelajarannya itu adalah ya, kan kita mendengarkan review dari para reviewer juga, tapi akan lebih percaya dan tahu lagi apakah skincare itu atau brand itu cocok atau produk itu cocok sama kita ketika kita benar pakai sendiri guys. Karena tipe kulit, masalah kulit dan kondisi kulit setiap orang itu berbeda, jadi disesuaikan aja sama kebutuhan kulit kalian. Riset juga brandnya sama kualitas produknya gitu ya, apakah sudah BPOM atau ya sudah brand yang emang udah besar juga dan track recordnya bagus gitu ya. Jadi ya review-review dari para content creator seperti itu juga dapat dipertimbangkan gitu, karena baik secara, biasanya mereka review secara tekstur, kandungan, terus juga setelah after pemakaian itu gimana gitu. Kalau aku untuk wajahku sekarang ya, wajahku seperti ini tuh karena aku setelah pakai beberapa brand dari Emina, biasanya itu ya Paragon Group gitu ya, ada Emina aku pakai, terus Wardah juga moisturizernya, facial washnya, terus kalau dari Emina itu moisturizernya juga, terus sunscreennya, micellar waternya, ya gitu guys. Vitamin C dari CeraCop aku juga pakai, terus apalagi ya, aku juga nggak terlalu banyak sih. Dari CoRX aku juga pakai tonernya, terus jujur aku gak terlalu banyak pakai berbagai macam skincare juga, tapi untuk hasil yang paling aku suka itu adalah ketika aku pakai rutin pakai moisturizer, terus micellar water, facial wash, terus sunscreen dan vitamin C gitu guys. Tapi vitamin C aku makanya dikit aja. Salah satunya itu dari brand Venom juga, ini aku juga pakai untuk hair tonicnya atau hair serumnya. Kalau ini juga hair serum, tapi ini travel size nya gitu, yang hair treatment serum. Kalau ini untuk black and shiny gitu, rambut kusam dan kering. Kalau ini untuk rambut yang berwarna nih, kalau kalian suka warnain rambut gitu. Kalau yang biasa aja rambutnya kayak aku itu hitam biasa aja, nah pakai yang black and shine gitu guys. Segong ini lama banget habisnya di aku, karena emang isinya tuh sampai sini guys, full. Ini untuk skin barrier dan ini untuk mencerahkan. Jadi bagi kalian yang kulitnya udah skin barrier udah bagus, boleh nih coba yang untuk mencerahkan. Tapi kalian lagi bermasalah dan sensitif, bisa pakai yang untuk skin barrier ataupun yang acne yang warna hijau. Kalau ini yang pink untuk mencerahkan, yang biru untuk skin barrier, yang hijau untuk acne. Oke. Skin Teraskin aku juga suka sunscreennya yang kuning orange yang harum gitu. Itu aku juga punya dan itu bagus juga guys dari Teraskin. Jadi ini serum untuk komedo dan ini untuk sheet mask untuk brightening perfect glow. Oke, ya itu dia berbagai produk unboxing dari brand untuk hari ini ya, dan tunggu untuk konten unboxing dari aku selanjutnya. Bye bye.